Inilah senjata-senjata terbaik di dunia. Beretta ARX 160. Beretta ARX 160 diproduksi sebagai sistem senjata komersial dan dikembangkan untuk angkatan bersenjata Italia. Sejak diluncurkan pada tahun 2008, senapan serbu ini telah memiliki beberapa produk pengembangan, di antaranya ARX 160 A2 yang diluncurkan pada tahun 2012, yang saat ini digunakan untuk Angkatan Darat dan pasukan khusus Italia. Produk pengembangan terakhir ARX 200 yang diperkenalkan pada tahun 2015. FAMAS. FAMAS menggunakan amunisi 5,56 x 45 mm berkonfigurasi ball up yang dirancang dan diproduksi perusahaan senjata MAS. Senjata ini memiliki panjang keseluruhan 29 inci dengan panjang laras 19 inci. Berat senjata ini hanya 3,61 kg. Menariknya, tidak seperti senapan serbu infanteri standar, FAMAS memiliki fuse tritium radioaktif untuk menembak di malam hari. Heckler & Koch G3. Senapan serbu G3 dikenal sebagai produk ekspor yang dianggap sukses dari Heckler & Koch. Faktanya, G3 hingga saat ini sudah diekspor ke lebih dari 40 negara, salah satunya Pakistan. Bentuknya standar, G3 memiliki tempat peluru yang memiliki kapasitas 30 peluru dan bahan dasarnya adalah plastik, sehingga bisa dipastikan senjata ini memiliki bobot yang ringan. G3 juga dapat dilengkapi dengan berbagai macam teropong, bahkan dapat dipasang juga dengan peluncur granat di laras bagian bawahnya. M4A1. M4A1 menggunakan sistem operasi terbaik yang tersedia untuk operasi dekat. Keduanya menembak dengan laju mulai dari 700 hingga 950 putaran per menit. Senjata ini dapat digunakan untuk menembak secara semi-otomatis dan sepenuhnya otomatis. Senapan ini sering digunakan tentara Amerika dalam operasinya dan juga sering digunakan tentara NATO sebagai sekutunya. AK-74M. Secara umum, AK-74 adalah senapan serbu yang merupakan modernisasi dari AKM. Senapan ini menggunakan peluru yang lebih kecil dengan kaliber 5,45 kali 39 mm dan pertama kali dibuat pada tahun 1974. Senapan ini mulai produksi massal pada tahun 1976. Varian terbaru senapan ini, yaitu AK-74M, adalah senapan serbu standar angkatan bersenjata Rusia.